Сегодня республика отмечает День хакасского языка. В честь праздника сразу трое журналистов ГТРК Хакасии отмечены правительственными наградами. Благодарственными грамотами за вклад в развитие и сохранение хакасского языка наградили корреспондентов национального телерадиовещания Владимира Доржу и Алексея Боргоякова. Владимир Доржу, помимо того, что работает на радио, ещё является солистом известного музыкального коллектива «Ульгер» и обрабатывает на современный лад древние хакасские тахпахи. Алексей Боргояков работает в нашей телекомпании уже почти 30 лет. Именно у него многие коренные жители республики учатся грамотному владению хакасским языком. Специальной премией награждена Инна Тодинова, корреспондент национального радио, победила в конкурсе на создание лучшего художественного произведения на национальном языке, который был объявлен Министерством культуры впервые. Герои художественного рассказа — солдаты Великой Отечественной войны и труженики тыла. Действие происходит в Хакасии. Это дебют. Дебют, и так оценили, и дали первое место. Я считаю, что это надо отрабатывать ещё, надо ещё писать, чтобы не стыдно было. Хотел выразить слова искренней признательности и благодарности компании ГТРК. Мы в вас чувствуем большого партнёра. И главное, что жители с сёл, с деревень, с отдалённых уголков Хакасии очень внимательно смотрят наше телевидение и через наше телевидение получают ту необходимую информацию о проводимых мероприятиях, конкурсах, о развитии.